uusi pilte, millega ma olen töötanud pool aastat, rohkem kui pool aastat. Ja ma töötasin, üritasin töötada kujunditega, et see oleks siuksed väikest viisi kordused ja mingid elementid jookseksid läbi nagu kõikidest töödest. Lihtsalt, kuidas nagu seda seda tehislikkust siis edasi anda, et sellega töötasin ja siis ma tegin teatud aeg, tegin neid illustratsioone, et siuksed minimalistlike ja sealt jäi see käekiri külge. Et mul endale nagu pakkus see huvi, et lahendada asju nagu teistmoodi kui varasemalt siis, et põhimõtteliselt vähemaks võtta ja piiritleda ennast, et see vaba käsi nagu muutus siukseks, läks liiga ühesuguseks, et mul oli vaja ennast piiritleda. Ma puhastasin pinnad ebaolulisest, et ja üritasin mingit rütmi nagu tekitada, mis siis ja et see ei oleks nii täis ja oleks nagu mingid eristatavad kohad, et oleks ruum nagu sees, et väikest viisi siis geomeetri avastasin, et ja see hakkas tekitama uusi mingisuguseid elemente, kuidas nagu oma mingisuguseid neid vabakäe asju piiritleda ja ma ei tea, vorpisingi kavandeid mitu sada tükki ja siis see läks vaikselt niimoodi edasi ja edasi kuidagi, et see tuli ka nagu nüüd maali sisse. Need on siukesed kavanditest kokku pandud kavand umbes, et kui töötad läbi seda, siis mingid asjad nagu elementid jäävad siis nagu külge ja korduma ja siis see hakkab oma ette mustrit tekitama, et selles suhtes ei ole nagu et piltidel ma ei ole nagu special kavandit teil, ma olen lihtsalt töötanud väga-väga kavandit põhiselt, aga ma olen neid omavahel siis kombineerinud ja siis selle suurema formaadi peal maalis nagu siis veel edasi töötanud, et see ma niimoodi ennast ka ei piiritlend, et nüüd see on niimoodi ja siis ma teen niimoodi, et pigem nagu ma jätsin vabak käed, et värvid ja asjad tekitasid oma, et siukseid liikumisi ja rütme niimoodi, et ma oleks hätta jäänud, kui ma oleks ainult kavandi põhiselt teinud.